pahabol. Gani ba? Ato ane? Oo. Puno pra man eh. South Wag ta kanang. PJ. Thank you, Ted! Thank you, Kuya Bros! Thank you, Ted! Thank you, Kuya Bros! Salamat for the next time. So, ulitin. Thank you, Ted. Kuya Bros, thank you. Ayun na, Mael. Thank you bro. Max! Nangyo Max ay mo favorite. Wala kami eh. Sausage. Yan ay favorite Max. Yan ang sausage. Ah, Thank you. Yeah. Aya. Kuya Bruce, thank you. Ate, thank you. Salamat kayo sa mga alipay. Wala pa. Yay! Ay, na pala yung tissue. Ay, ka ng buwan. ma. Thank you, Lebros. Thank you very Marlon, sa much. tayo. Mama, yata ni Marla. Tissue. Yata siya ni Marla. Lalata.